Күҥҥүт ситиһиилээх, үлэҕит таһаарыылаах, туруккут бигэ буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит үтүө сырдынан саҥа күн биэрии бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Бүгүн балаҕан ыйын 13 күнэ, нэдиэлэ күнэ бээтинсэ, үлэ, үөрэх бүтэһик күнэ. Онон сиэттэрэн биһиги эһиэхэ бары кэрэни уонна үтүөнү баҕарабыт. Бүгүн Балаҕан ыйын 13 күнэ диэтибит. Бу нэдиэлэ бу күн тугу кэпсиэри? Бүгүн шоколад аан дойдутааҕы күнэ, Россияҕа йога күнэ. Билигин ото йоганнан үгүс дьоннор дьарыктаналлар, маладьыастар, хайҕыыбыт. Онтон эһиги иитиэхтии сылдьыбыт баҕан аалаах буоллаххытына, дьэ этэргэ бүгүн эһиги бу йога студияларыгар игин чопчулаһаргытыгар, сураһаргытыгар этэргэ төрүөт баар. Итиэннэ бүгүн туох күнэй? Парикмахер күнэ буолар күн доҕоттор. Биһиги оттон элбэхтэ сылдьыбатах киһи диэн суох буолуохтаах. Онтон парикмахерскийга барар буоллаххытына бүгүн оттон хайдах эрэ кыра акылаат даҕаны тиийэҥҥит кинилэри эҕэрдэлээн биэриэххитин сөп эбэтэр үтүө тылларынан кинилэри бүгүн эһиги хайаан даҕаны эҕэрдэлээрин өскө онно тиийэр уонна барар буоллаххытына Буолаары буолан бүгүн үчүгэйи саныыр күн күндү көрөөччүлэрбит. Онон бүгүн бүгүн эрэ буолбакка уопсайынан биһиги мэлдьи үчүгэйи, кэрэни, сырдыгы эрэ ханыахтаахпыт, ол онно дьулуһуохтаахпыт. Онтон бүгүн өссө үчүгэй ханыыр күҥҥэ бэйэ-бэйэҕэ үтүө тыллар этиэххэ, чугас дьоммутугар тулалыыр эйгэбитигэр үтүөнү эрэ баҕарыахха уонна үтүө эрэ өттүн көрүөххэ, олох кэрэтин сомсуохха диэн биһин баҕарабын. Онтон биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. Нүөмэрдээхпит, манна эһиги илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп, биһиги үөрэ-көтө ааҕан тиэрдиэхпит. Бүгүн оттон саҥа күн биэрибитигэр биһиги эһиэхэ саҥа килиибы сүрэхтиэхпит, итиэннэ күһүҥҥү дорҕооннор диэн астык кэнсиэр буолаары турар күн доҕоттор. Буор босхо Дьокуускай пааркатын сайыҥҥы сыанатыгар кимнээх буоллары, бар буоллары, туох кэнсиэрэ, ону сиһилии ыалдьыттарбыт кэлэн кэпсиэхтэрэ. Итиэннэ кросс нация олох аҕыйах мүттэнэн ол туһунан биһиги кэпсиэхпит, дьэ сүүрэрбитин сөбүлүүбүт, спорду биллэн турар биһиги таптыыбыт. Уонна туох баарый? Бар биһиэхэ өссө «Вместе мы Россия» диэн бэстибээл, улахан бэстибээл күн доҕоттор. Бу бэстибээл туһунан биһиэхэ култуура министрэ кэлэн эмиэ сиһилии кэпсиэҕэ. Барыта бүгүҥҥү биэриибитигэр итиэннэ тускул билгэтин эмиэ хайаан даҕаны бүгүн биһиги таһаарыахпыт, онно көрүөхпүт. Күммүт-дьылбыт уларыйар, тымныйар дуу, хаһынныыр дуу, хаардыыр дуу, онтон билиэхпит. Онтон бүгүн күн-дьыл туруга хайдаҕый? Ону халга кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 7 градус сылаас, күнүһүн 9 градуска диэри сылыйыы, илин эҥэр 7, күнүһүн 8, соҕуруу улуустарга 4, күнүһүн 8, Бүлүү бөлөх улуустарга 8, күнүһүн 6, Өлүөнэ алын тардыытынан 5, күнүһүн 6, арҕаа улуустарга 8, күнүһүн 9, Халыман диир улуустарга 9, күнүһүн 13, Дьааҥыга 2, күнүһүн 8 градус сылаас, хотугулуу арҕаа улуустарга 2, күнүһүн 5 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 8 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 704 1 миллиметргэ тэҥнэһэр күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Киин куоракка билигин аажу ардыыр, онон зонтиккытын умнумаҥ. Күнүһүн 7-9 градус сылаас буолуоҕа. Итиэннэ бүгүн Өлүөхүмэ, Дьигээн, Кэбээйи, Мирнэй, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Нам, Алдан улуустарыгар күүстээх тыал хотугулуу арҕааттан секундаҕа 15-20 метрга диэри түргэннээх буолуоҕа. Булун, Анаабыр улуустарыгар 19-24 метрга диэри түргэннээх. Томпоҕо уонна Өймөкөөҥҥө ардыаҕа, инчэҕэй хаардыа сорох сиринэн диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйар. Күн-дьыл туруга ити курдук, билигин Саха сирин информационнай биэри сарсыардааҥҥы таһаарытын болҕойуҥ. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Дойдуга туристическай инфраструктураны оҥорууга инвестордар көхтөөхтүк харчылаллар. Сыл иһигэр тустаах көрдөрүү түөрт төгүл улаатта. Атырдьах ыйын бүтүүтэ үс аҥаар тыһыынча инвестиция бырайыага олоххо киирии кэрдииһигэр турбута. Бу көрдөрүү дойду иһигэр туристар кэлиилэрэ барыылара улааппытын көрдөрөр. Маныаха сорох объектэр туристар киириилэригэр хааччах баарынан олоххо кииримиэхтэрин сөп. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар икки күннээх үөрэх үлэһиттэрин балаҕан ыйдааҕы сүбэ мунньаҕа ыытылынна. Үөрэҕирии сайдыытын стратегическай соруктара Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар толоруу суоллара диэн ис хоһоонноох семинары Хара орто оскуолатыгар ыыттылар. Семинар кыттыылаахтара бастыҥ үлэлээх салайааччылар, педагогтар, наставниктар үлэлэрин опыттарын истэн, санааларын этинэн инники былааны торумнуур сыалы-соругу туруордулар. Семинар кыттыылаахтарын иккис күнэ Филипп Охлопков аатынан Майа орто оскуолатыгар буолла. Конкурсное движение – это модель наставничества диэни холобура билиһиннэрдим һэ биһи оскуолабыт иһигэр хайдах үлэлиирит. Кэлбит учуутал холобура опсанан биһиэхэ хааларыгар, сөбүлээн олохсуйарыгар, уоннаттан үлэтэ таһымнаах буоларыгар биһиги оскуола администрацията онно кыһаллан үлэлиибит. Уонна ти оҥорбут бэйэбит бу модельбит диэххэ дуу, именно сөптөөх уонна сөпкө аттарыллыбыт модель диэн этиэхпин сөп. Иккис нөмірдәк республикатағы балыыһаҕа 20 мөлүйүөнтэн тахса суммаҕа капитальнай өрөмүөн ыытылла турар. Сардаҥа уотунан эмтиир уонна диагностыыр кииҥҥэ үс салаа быраастара барыта биир сиргэ олорон үлэлиэхтэрэ. Ити эмтээһин хаачыстыбатын биллэ тупсарыаҕа, маны таһынан балыыһаҕа операциялыыр салаалары саҥардаллар. Уотун күөһүн, вентиляциятын, ис оҥоһуутун тупсараллар. Өссө тымныыга тоҥмут уонна итиигэ буспут дьон эмтиир киини эмиэ саҥардаллар, чуолаан улахан дьон сытар салаатын өрөмүөннүүллэр. Республика перинатальнай кииниттэн Дьокуускай куорат күнүгэр төрөөбүт оҕолору үөрүүлээх быһыыга-майгыга таһаардылар. Алтынньы ый иккис өрөбүлүгэр барыта 11 уол уонна 8 кыыс оҕо күн сирин көрбүт. Тустаах тэрээһиҥҥэ эдэр ийэлэргэ анал бэлэхтэри уонна сертификаттары туттардылар. Санаттахха, үгэс быһыытынан оҕо төрөөтөҕүнэ республикаҕа үйэ оҕолору сертификат итиэннэ дьиэ кэргэн ийэ хапытаала көрүллэр. Бүгүн куорат күнүгэр биһиги перинатальнай кииммитигэр 19 оҕо төрөөтө, онтон 11 уол оҕо, 8 кыыс оҕо. Онон туһанан эдэр ийэлэргэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Кырачаан оҕолорго доруобуйаны баҕарабыт. Оҕолорбутун куруук харыстыаххайыҥ, хаххалыаххайыҥ, сөпкө иитиэххэйиҥ. Төрөөбүт оҕолор состояниелара барылара үчүгэйдэр, үөрэн-көтөн бүгүн бары дьиэлэригэр выпускаланаары кэтэһэ дьаллар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, үүммүт күҥҥэ сонун үтүө эрэ буоллун диэн биһиги баҕарабыт. Онтон бу үтүө сарда биһиги кэпсэбит кросс нации туһунан. Онтон күһүн дьэ үгүстэр онно күүтэр кэтэһэр буолуохтааххыт, сүүрэр буолуохтааххыт. Маныхаттан сүүрбэт да дьон болҕойон истин, онтон быйыл хайаан даҕаны сүүрэр диэн этэбин мин эмиэ баар буолуоҕум. Биһиэхэ бүгүн кэпсии кэллэ Саха Республикатын физическэй культура уонна массовай спорт халалтын халаячытын холбуйааччы Святослав Скрябин үтүө сарынан. Үтүө сарданан күөх экраны көрөөччүлэр, Сахам сирин дьоно. Кросс нации диэн оттон үгүстэр билэбит, олох мен оскуолар дахпытын хүребин хас сылаахтан хагаламмыт өпсенен бу тэрээһин? Бу тэрээһиммит биһиэхэ республикабытыгар 2004 сыллаахтан саҕаламмыта. Онтон ыла дьолох хүрүү, көтүү диэби курдук тиэ хас массовый спортага бир көрдөрүүбүт, бастын көрдөрүү буолар. Бастын көрдөрүү диэ. Хаама төһө тохтору хүрэллэри расстояние? Уһуну? Билигин буллаҕына быйыл 6 тыһыынча болар. Ити сүүрүүнэн специально дьарыктанар оҕолорго сүүрүктэр битэр. Онно улаана 2 тыһыынча болар. Мен холбура олох хаһан да хүрбэтэх биле көннөрү киһи буоллахпына 2 тыһыынчаны хүрөбүн да? 2 тыһыынчаны. Улус үрдүнэн барытынан болар. Хаһан боларый? Бу балаҕан хүрбэ бир күнүгэр буола турар. Кросс нация онно бу республикабыт улустара бары билигин заявка ыытан олороллор. Онно баралары баны төскө кетер номер ыыталыаларыбыт. Онон билим бары бөлөмнөр. Биһи Дьокуускай хүрбэ биир чыһыла буолар. Дьокуускай хүрбэ бииргэ дии балаҕаны. Наһаа чөйдити биле маннык туора кетеген нөмерде оны чөбатык бары сүүраган астык болааччы. Хассарда хастан хагалнары бу тэрээһин? Хассарда 9-тан регистрация салынар. 11 гылы, 12-тен уже старт болар. Жа қас улуу сүүрәри халжарын быйылгы турук биллерди? Быйылгы турук билин заявка хомуялары бут. Заявка хомуялары бутунан билген хүрбетче улус болла. Онун бары кабыллаттылар. Осондон бары хүрәчилер. Икки тенче төт ыллаахтан быһыытылар диэн. Онтон маннык холбура статистикаң курдук кетен көрөргө пула дии. Самай сүүрэр улуу сеген диэн. Оннук барды. Онна ханнык улууһуй? Ото билдерим да икки тенче төт сылтан кетен көрдөккүнэ сылтан сыл топпут улаатан эр. Көрдөрүү. Көрдөрүүбүт. Билин билеги курдук бары бу келин икки жылга сүүрүүбүт ыныртык сайын. Сайдан эр. Сүүрүү бола турар, көрдөрүүбүт улааттыр, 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 улаатан эр билин. Джон Аметтон олус диэн Көхтөөхтүк кыттарын ааһан өссө хайын аайы хасыратын көрөбүт итиннэ ыччаттар ин сүрәжер буолалар дии. Көрүөххэ астык кыттыахпын баҕарабын эрэр тоһотору эмиэ мин данык сүүрэм ини дии саныыбын. Хаҥа сүүрэн манык сүүрүөн баҕарар дьоҥҥо тугу хүбэлиэн тэйэн. Ыллар даҕаны холобура ол 5 километры таах үүрэллэрэ ыарахан оҕус буолуо дии билэ манык хайдах саҕалыахха наадыный? Билигин бэйэни саҕалааһыҥҥа киһи хасы туран аажы хүүрэ хаамыттан саҕалыннат. Тута хүрбэккэ хааман дии аажы. Хааман. Онтукат аргаайтык сүүрүүгэ киирэн яан. Ата мен эппин хаамын ититиэхтээхпин да били кыртык эрчиллиэн оҥорон эбэтэр олох сүүрэн бара туран хааман бара туран. Оо, биллэн турар бастан кырта хамсанаан булла. Сөп, үчүгэй. Аны туран кроһу кытта тэҥҥэ ГТО күрэҕэ ыытыллар дии? ГТО фестиваль буолуохтаах күһүҥҥү. Онно кини хүрбэ, хүрбэ биир, хүрбэ кичи хыла буолар. Тэҥҥэ. Ону барыгытын эмиэ ыҥырабыт, кэлин кыттын. Ону тэҥэ өссө хүрбэ биир чыһыла туохпут буолуохтаах. Аан дойдутааҕы студеннар спорттарын күнэ буолар. Ээ, диалог барыта спорт диэп курдук эбиппатта дии. Барыта биир күн. Аха, ГТО-га мен хайапканынан киирэллэр да эбэтэр хайдагайды? ГТО була ким келбит, келен заявка регистрациялана баран киирэн туттарбыттан барар. Аны туран ГТО-ну туттарбыттарга бу кыһын ГТО норматын туттардахха кыһын устата бу Дьокуускайга баар спорт комплекстарга, тэрилтэлэргэ туох биэрэллэр да дьарыктанарга сертификат биэрэллэр диэн билэбин. Сыыһабын ду, а? Сертификат берилиэхтээх. Берилиэхтээх дии, аха. Ото Кросс нацияҕа кыайбыт дьоҥҥо тугу биэрэҕитий? Кросс нация кыайбыттарга барыларар медаль, та барылары кыайбыттарга медаль, кубок, грамота. Эти Россияттан ыыталлар. Ээ, диэ. Аха. Россия үрдүнэн биллэриллибит туохла. Бу биир чыһылаҕа Россия үрдүнэн бары биир күҥҥэ сүүрэбит. Медальбит көмүс. То үс места берелер битте. Үс Бастакы, иккис, үһүс. Ону группанан арахсар. Онтон улуустар кытаатын сүүрүн диэн этебит. Хаастан болар сибидихан текарыт кылгастык? Хасыда 9 частан. 9 частан. Дьокуускайга хүрбэ биир чыгылаах үрэллэр ди. Балаҕан хүрбэ биир күнэр. Махтал, Святослав. Бу түөсөдө кэлэн кэпсээбиккэр. Спордунан дьарыктанын диэн хас биирдии көрөөччүбүтүгэр биһиги этэбит онно ыҥырабыт. Сүүрүн көтүн, туох бар дьыаларгытын ситиһиҥ, онуттан сүүрөхтүн барар буоллаххытына кросс нацияттан хагалыр саамай астык тойдаххына эйиин кытта олус элбэх киһи сүүрэр, кинилэр кытта тэҥҥэ көрөн билэтэр кылы. Ханаан көтөҕөллөр, онто хайыкыны туора туран хаалбакка биллэн турар сүүрэргэр тиийэҕин. Күн доҕоттор, өстүгүл үтүө сарынан сарсын балаҕан ыйын 14 күнүгэр Дьокуускай паркатыгар күһүҥҥү дорҕооннор диэн народнай кэнсиэр буолаар турар хас чаастан буолары кимнээх кытталары туох кэнсиэри бу туһунан биһиги сиһили бу түһэ сарда кэпсэбит биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Раиса Крылова уонна Саха Республикатын култууратын туйгуна, Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын баянистар, аккордеонистар, хормуоскаһыттар холбоһугун салайааччыта, маны таһынан эйгэ айар түмсүү салайааччыта Алексей Потапов үтүө сырынан. Үтүө сырда. Хаһан да буолбатаҕын буолар Союз кэнсиэрэ. Диан бастакытын туох сылтан ыытылларый уонна тоҕо тэрийэҕитий бу народнай кэнсиэри? Олохпут кэм кэрдии хаамытынан, сайдыы хаамытынан баран истэҕэ. Итинник диэн этэн туран хас биирдии норуокка дьоҥҥо-сэргэҕэ сүрүн өйдөбүл уонна суолта хаалара ол биллэн туран, онтон биһиги бүгүҥҥү күннээххэ үгэс быһыытынан суолталаан хааларбыт туһугар буолар байааммыт, аккордеоммут уонна хормуоскабыт. Ол туһугар дьэ биһиги бу күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри сырдатыы үлэтин уонна сырдатыы эрэ буолбакка хас биирдии биһиги республикабыт араас муннуктарыгар, хас биирдии биһиги республикабыт нэһилиэктэригэр үлэлии хамныы сылдьар мелодистарбыт, баянистар, хормуоскаһыттар уонна уруккуларын эрэ санаан буолбакка бэйэлэрэ бэриниилээх буоланнар баҕа күүһүнэн бар дьонноругар бу үгүһү үгэһи сүтэримээри ол туһугар үлэлэһэ сылдьабыт диэтэхпинэ алҕаһаабатым буолуо. Ол курдук күндү Сахам сирин бар дьоно. Кэнники сылларга чахчыта даҕаны баян, хормуоска, аккордеон туһунан олох иһиллибэт буолбатах. Син онон-манан конкурстар, кэнсиэрдэр, биирдиилээн авторскай проектар буолаллар. Бэл диэн эттэххэ өссө киһи хайган хайҕаанар кэмигэр сорох улуустарбыт эмиэ бэйэлэрэ түмсүүлэринэн холбоһон бу кэнники сылларга үрдээҕин эмиэ кэнсиэрдиир буоллулар. Ол гынан баран ол аҕыйах буолар. Тоҕо диэтэр биһиги бу хайдах диэххэ сөбүй бар дьонтон көрдөһөн, бар дьонтон көмө көрдөөн, өйөбүл көрдөөн, ыксалтан бу бүгүҥҥү биэрибит уратылаах эмиэ биэриитигэр биир бэйэм эмиэ ыҥырыы курдук бу кэнсиэрбит сүрүн суолтатын өссө биирдэ бигэргэтэрбин көҥүллээн, тоҕо народнай диэн ааттаабыппытын. Сыл ахсын буолар бырайыактар мелодистабыт кэнсиэрдэр буолар түгэннэригэр хайаатар даҕаны хаччылаах, төлөбүрдээх, ол биллэн туран үлэ сыаналаныахтаах. Онтон биһиги бу народнай кэнсиэрбитигэр сүрүн өйдөбүлэ диэн үгүс өттө оҕо уонна ыччат маны тэҥэ саастаах орто саастаах да көлүөнэ кэлэр эбит буоллаҕына хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ хас биирдии доҕордуу атастыы да буоллун күннээҕи олохторугар оҕолоругар сиэннэригэр сүрүн суолтатын дьэ кырдьык даҕаны байааммыт хормуоскабыт аккордеоммут туһунан наһаа үчүгэй кэнсиэр буолан ааста дьэ кырдьык биһиги ону бэккэ диэн эмиэ өйдөөтүбүт урукку Хебеско ойууста кэмиттэн аҕалаан чахчы даҕаны төһө да хайдыы тэтимэ барбытын иһин биһиги ону умнуу уһуохтаахпыт диэн тоҕо диэтэр атын омук дойдуларга холобура башкирдары ылан көрүн татаардары ылан көрүн Россия атын куораттарын ылан көрүн кинилэр тоҕо эрэ наар фонограмманы өрө туппакка бу классическое искусство уонна норуот инструменын таһымыгар национальный инструмент таһымыгар таһараллара киһи көрө-көрө ымсыырар. Онтон биһи сахалар хаһан оннукка тиийэбитий? Уонна дэлэҕэ тиэхтэрэ да туох барыта халалтаттан хаҕаланар. Онон этэргэ дьөрү бу эрэ бииринэн буолбакка үлэлиир музыкальнай оскуолаларга, училищеҕа буоллун үөрэх кыһаларыгар биирдиилээн баар оҕолорбутун оҕону оҕо эрэ көрдөҕүнэ, ыччаты ыччат эрэ көрдөҕүнэ өйдүүр кыахтаахтар бу өйдөбүлү. Биллэн туран, оҕо киһи ыччат киһи байааны иһиттэҕинэ, э бу биһи эбээлэрбит, эһээлэрбит, ийэлэрбит, аҕаларбыт эрэ оонньуур инструменнэрэ дииллэрэ. Биллэн туран, ол өйдөтүү уонна сырдатыы үлэтэ аҕыйах буолан, мин санаабар, арааһа сөптөөх этии буолуо. Онно дьэ бүтүн сахам норуота баһаалыста дьэ миэхэ эрэ буолбакка бары суолтатын өйдөөммүт бу буолаары турар улахан народнай кэнсиэбитэр аатыгар да народнай буор босхо киириитэ хаһааҥҥытааҕар да өлбөх кыттааччылар кэлиэхтэрэ. Онон араас улуустартан суол төһө да куһаҕан буоллар бэриниилээхтэр бу чахчы суолтатын өйдөөннөр кэлэллэрин бука бары сыаналааммыт сылаас ытыстыһын үрдүгэр уонна этэргэ дири үөрүүнү-көтүүнү дириҥ суолтатын кэлэн үллэстиэххэйин диэн ыҥырабыт. Сөп, махтал сөпсөһөбүн хас биирдии тылгар. Раиса Николаевна, чэ, бүгүҥҥү күннээххэ баяҥҥа, аккордеоҥҥа уонна бу хормуоскаҕа класстарга бу кэнники сылларга дьэ музыка уонна искусство үөрэҕин кыһатыгар төһө элбэх үөрэнээччи киирэрий? Үтүө күн буолуохтун күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. Оттон бу хассын буолар тэрээһиҥҥэ бастатан туран бу махтаныахпын баҕарабын Алексей Алексеевичка бу олох сүҥкэн тэрээһин буолар. Онтон буоллаҕына биһи уһуйааммыт 76 сылын үлэлиир. Онно буоллаҕына оттон аан бастакы баянистары биһи куруук өйдүү саныы сылдьабыт. Аатырбыт уос номоҕор киирбит талааннаах Иннокентий Дураев, Иван Сысолятин, Андрей Андросов, онтон да элбэхтэр. Кинилэр туохтарын биһи салгыахтаахпыт, утум халҕанан иһиэхтээх. Онтон олоххо буоларын курдук бииртэн хайдах да буолбат, сорох сыл элбэх оҕо кэлэр, сорох сыл олох аҕыйах буолар. Ол да буоллар биһи анаабытын түһэрбэппит. Билигин эрэлбит син биир баар. Бастакы профессиональнай баянист Радомир Пантимонович Борисов үөрэппит оҕото билигин туох республика эрэ буолбакка, бу аан дойду таһымыгар таххан пропагандалыы сылдьар уонна олох күүскэ көмөлөһөр. Оннук виртуоз ити баянистар барыта биһиэхэ үөрэммиттэрэ. Боярскай, Дабайаан ити барыта биһи оҕолорбут. Онтон билигин үөнэ сылдьар оҕолортон Чурапчыттан Дьулус Васильев, Тааттаттан Владимиров Владимир Бакрамов, Амматтан Александров Дима уонна да элбэхтэр үөнэ сылдьаллар, онон биһи эрэлбит иннибитигэр эрэлбит баар. Бу Раиса Николаевна күһүҥҥү дорҕоон хас чаастан буоларый сарсын Дьокуускайга култуура паркатыгар диэ сынньалаҥ Сарсын 2 чаастан киэһэ 6 аҥаарга диэри баһаалыста тыыннаах дорҕоону сөбүлүүр сүгүрүйээччилэр, таптааччылар кэлэн кыттаргытыгар ыҥырабыт. Уонна үс түһүмэхтээх буолар. Бастакы түһүмэххэ республика уонна Дьокуускай куорат оҕо музыка уонна искусство оскуолаларын үөрэнээччилэрэ кэлэллэр. Маны тэҥэ иккис блокка биллэр мелодистарбыт уонна уопсайынан баянынан хормосканы оонньуур доҕотторбут уонна дьэ үһүскэ дьэ виртуозы баянисты диэн идэтийбит. Олус үчүгэй. Онотон хасын өссө эһиги көрөрүҥ, ыалдьыттарбар махтанабын, хайаан даҕаны кэнсиэри көрүҥ диэн. Түгэнинэн туһанаммыт сырдатар үлэни биһиэхэ күүс-көмө буола сылдьар хаһыат, радио, телевидение үлэһиттэригэр бука барыгытыгар сиртэн халлааҥҥа дьири халлаантан иһиргэ дьири бокулуоммутун биэрэбит. Бар дьоммут биир сомоҕо күүһүнэн бука бары бары бииргэ. Махтал, Алексей. Биремит олус ыгым. Билигин онтон бу түйасарда баян доҕуһулугар уйдарыаххайыҥ. Наһаа үчүгэй, ити курдук күндэ оттор баян күлүм түгэнин тыһын биһиги доҕуһулун истэн аастыбыт. Сарсын кэнсиэргэ тиийээрин, онно дьэ олох олох күнүс 2 чаастан 6 чааска диэри астык кэнсиэр, норуот кэнсиэрин куоттарымаҥ. Айар саҥа сонун таһарыларын бу үтүө сарда биһиги билсэбит. Наталья Данилова ыалдьыттар үтүө сарынан ханнык саҥа таһарылар балары баһаалыста. Олус кэрэхсэбиллээх уонна туһалаах кинигэ таҕыста. Саха литературата аныгы кэмҥэ сайдар тосхоллор ааттар диэн Сыргаана Ноева кэнэ бу ордук чинчийээччилэргэ, устудьуоннарга туһалаах буолуо, онтон ааҕааччыга даҕаны бу аахпыт кинигэлэргитин хайдах ырыппыттарын ааҕар эмиэ олус интэриэһинэй буолааччы. Поэзияны таптааччыларга Алексей Коваленко «Запах полыни» диэн хоһооннорун хомуурунньуга таҕыста. Оны то биһиги хотугу норуоттар тылларынан кинигэлэри таһаарабыт, онон бу эбэҥки тылын үөрэтэргэ оҕолорго чабырҕахтар таҕыста. Онна хонуннарбар киирэбин бүгүн айар дискон киинин арыйабыт күнүс 12 чаастан Покровскайдыыр трак 7 километр алта туруо бюджетигэр тон айар куһунаты ыскалааппытыгар. Онтон бу дискон киингэ чэпчэтиилээх кинигэлэр, онтон кинигэ ба таххар күннэтэ, онуттан бу урут таххыбыт, аҕайы ахсаанан хаалбыт кинигэлэрбит билима хаһын быһыгар хүтэн хаалаллар, ааҕааччыларын булаллара уустук буолар. Онон бу киингэ кэлэҥҥит ыксаабахха аажо көрөҥҥүт бу кинигени ааҕааччылар тыпты Кинигэни таптааччылар булаллар, талаллар булла. Дискон диэн тылы биир сөбүлүүбүт, улаата били эти курдук чэпчэтии. Олох хас бырыана дири? Холура босхо да кинигэлер бааллар. Эрэн босхо булбахха холобура аһымал акция курдук оҥордубут праздник жизни диэн оҕолорго бу хаҥа жылга биһигинаар кинигэ эмбэлэхтиибит диэммит онно холобура уон хоккуобайга атыылаһаҥҥыт холобура бэйэҕит билиилаҕыт ону тоҕолорго көмөлөһөҕүт. Үтүө дьыала. Холобура үчүгэй баҕай кинигэлэр бааллар холобура бу далан бу хэттис туомугар дьылҕам миэнэ диэн туох арамаана киирбит. Холобура ону бу ыксаабахха үчүгэй баҕайдык маннык үчүгэй баҕай кылааттык кинигэлэри булуоххутун сөп. Холобура маннык нулгыныат таптал күүһэ бу былырыын таххыбыт кинигэбит бу дискоҥҥа эмиэ киирдэ чэпчэтиилээх. Арчылаан ийэлэриэм мин кэллим бу Хотору кэминэн иккис чааһа кэлиэхтээх сэһэн. Иккис чааһа эмиэ олус интэриэһинэй, дьиҥ олохтон суруллубут архыып материалларыттан. Аны эмиэ бу дисконт киинтэн булуоххутун сөп. Уонна оннук нууччалыы эмиэ кинигэлэр эмиэ бааллар. Бүгүн 12 чаастан үөрүүлээх арыллыыта буолуоҕа. Онно кэлээрин, алаадьы быырпаҕынан күндүлүөх. Оннуттан хонуннарга киирэр буоллахха, холобура, балаҕан ыйын хүрбэ күнүгэр 2 чаастан Смарт библиотекаҕа бу кинигэ сүрэхтэниитэ буолуоҕа. Онтон балаҕан ыйын 19 күнүгэр Розалия Бравина кинигэтин күрэхтэниитэ 4 чаастан историческай национальная библиотека историческай саалатыгар буолуоҕа. Оттон бу дискоммутугар эмиэ маннык холобура кинигэлэр бааллар. Ханна баары адресini сибилде сөпсүлукка? Покровскайды тара 7 километрин 6 дроп бюджетигер. Бүгүн 12-тен арылды. Жа, дискон кийин. Арыллар мактал Наталья кэлэн кепсэбиккер, билиһиннэрбиккер. Күнү көрөчөр бүт биһиги бир мүтенден республика сүрүн соннан көрөкпүт билигин угуйук. Хастарданнан Саха сирэ информационный бириини көрөҕүт, студияға Лилия Варовская үлэлиибин. Үһэ Халыма уонна Орто Халыма улуустарыгар Халыма өрүскэ уу таһыма үрдээн, муҥутуур бэлэм буолуу режимэ биллэрилиннэ. Кутталаах таһымаҕа 105 сантиметрга тэҥнэһэр эбит буоллаҕына, Зырянка бөһүөлэгэр уу суукка иһигэр 106 сантиметр үрдээн, 600 отукка тэҥнэстэ. Тустаах нэһилиэккэ аэропорт балаһатын 55 бырыһыанын уу ылан турар. Балаһыанньаны республика гражданскай оборонатын дьыалаларыгар уонна нэһилиэнньэ олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйар министерстве хонтуруоллуур. Саха сиригэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин реабилитациялыыр үлэ салҕанар. Ил Дархан дьаһалынан байыастар уонна кинилэр аймахтара чэбдигирдиини доруобуйаларынан хааччахтаах дьону реабилитациялыыр социальнай кииҥҥэ ааһаллар. Манна барыта 324 анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа уонна 247 чугас дьоно көрдөрүннүлэр. Маны тэҥэ киин Самородок бассейны кытта бииргэ үлэлэһэн байыастар гидрокинезотерапия ньыматынан дьарыктаналлар. Санаттахха, доруобуйаны чөлүгэр түһэрии программатыгар социальнай, психологическай уонна социальнай медицинскэй көмө киирэр. Үөһээ Бүлүү улууһун суолга куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай инспекцията сылын ахсын болҕойун оҕолор диэн сэрэтэр аахсыйаны ыытар. Бэлиэтиир буоллахха, 2024 сыл саҕаланыаҕыттан улууска хүрбэ суол быһылаана тахсыбыт. Мантан үһүгэр оҕо кыттыылаах. Бу акция иитинэн үөрэнээччилэргэ анаан судаарыстыбаннай инспекция үлэһиттэрэ бэсиэдэлэри ыыттылар. Онон уулуссаҕа сэрэхтээх буолуу, суол бэлиэлэрин тутуһуу быраабылаларын оскуола оҕолоро кыра кылаастан билэллэрин туһугар тэтимнээх үлэ барар. Мин ювитчен тох кружокка сылдьыбытым, бастакы иккис сменаҕа туох көрбүппүт ити светоотражающий ленталары, онно балары ити хоох булахтарына этэттэлиибит ити бар дуу хоохто диэн ылаҕыт диэн иин бар барытын иин эппиппит. Хас биирдии төрөппүт оҕолоргутун кытта суол быраабылатын тутуһары билиһиннэриэхтээххит. Хараҥа уонна туманнаах кэмҥэ уоту тэйитэр бэлиэлээх буолалларын умнумаҥ. Оҕону тиэйэргитигэр анал кур уонна кириэһилэ баар буоларын булгуччулаах. Дьокуускайга Карл Маркс искибиэрин ырыаһыттар аллеяларыгар өссө икки ыллыыр ыскамыйалары арыйдылар. Ыскамыйаларга Арассыыйа культуратын үтүөлээх үлэһитэ Аиза Решетникова уонна Арассыыйа үтүөлээх артыыһа Александр Самсонов ааттарын иҥэрдилэр. Эбийиэктэр куйаар кодтаахтар, онон киирэн ырыаһыттар, артыыстар олохторун, үлэлэрин туһунан билсиэххэ сөп. Маны таһынан сөбүлүүр ырыаны талан истиэххэ сөп. Санаттахха, маннык ыскамыйалары ырыаһыттар аллеяларыгар 2014 сыллаахтан туруоран саҕалаабыттара. Уопсайынан бу бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин эһиилги юбилейнай сылга ананар. Тоҕо диэтэргин эһиил Аиза Петровна 80 сыллаах юбилейа, Александр Парфенович 90 сыллаах юбилейа. Ол иһин буллаҕына ол ол тэрээһиннэргэ бэлэмнэнии маҥнайгы тэрээһин бу бүгүҥҥү скамьялар арыллыыларын бу үөрүүлээх күнэ буолар. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолун, көрсөххө диэри. Вместе мы Россия бестибәл туһунан бу үтүө сарда кэпсэбит биэхэ ылдьытты кэпси кэллэ. Саха Республикатын култууратын уонна духовнай сайдыыга министрэ Афанасий Ноев. Үтүө сарсыарданан, Афанасий Иванович. Үтүө сарсыарданан, күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, Дьулус. Ага, «Вместе мы Россия» фестиваль туһунан дьабаасы кэпсээ, туох фестивалэ уонна хаһан ханна буоларый? Дьэ бу Дьокуускай куоракка Сахабыт сиригэр быйыл Россия культура министерствота уонна Россия народ айымньытын дьиэтэ Саха сиригэр бу онус төгүлүн ыытыллар бэстибээли биһиэхэ итэҕэйэннэр, биһиги дьэ бу тэрийэн эрэбит. Манна барыта бу «Вместе мы Россия» диэн бэстибээлгэ Саха сиригэр аҕыс регионтан кэллилэр. Уонна өссө Белоруссияттан, Москваттан. Онон буллаҕына ити фестивальга норуот айымньытын, фольклорун дьэ бу Россияҕа, аан дойдуга тарҕатар, онон дьарыктанар биһиэхэ ансамбллар, коллективтар кэллилэр. Олор дьэ бу күннэргэ Саха сиригэр, бу Дьокуускай куоракка уонна Намҥа бэйэлэрин ырыаларын, тойуктарын, үҥкүүлэрин көрдөрүөхтэрэ. Бу фестиваль үһүс төгүлүн бу 2022 сыллаахтан бу регионнар ыккардыларын холбоон ыытыллар. Ол аата бу холобур сарсын бу Луганскай Народнай Республиканы кытта Саха сирэ телемост нөҥүө холбонуохтаах. Ол анараа Луганскайга дьэ эмиэ аҕыс Россия регионнара тиийэннэр кытталлар. Ону мин күндү Сахабыт сирин олохтоохторугар, дьоммутугар-сэргэбитигэр дьэ сарсын иһитиннэрэр көрдөрөр компанияны киэһэ 6 чаастан 8 чааска дылы холбоон бу народнай коллективтар ырыаларын, тойуктарын, үҥкүүлэрин көрөргүтүгэр, истэргитигэр ыҥырабын. Онуттан сарсын анаан-минээн биһиги бу Доҕордоһуу болуоссатыгар 2 чаастан арыллыытын оҥоробут. Онтон дьэ эппитим курдук киэһэ 6-ттан быһа эпиир буолуоҕа. Уоннаттан 15 чыһылаҕа өрөбүлгэ Нам улууһугар тахсаннар эмиэ бу коллективтэр бэйэлэрин ырыаларын, тойуктарын бэлэмнээн кэлбит программаларын көрдөрүөхтэрэ. Уонна өрөбүлгэ киэһэ эбиэттэн киэһэ 3 чаастан эмиэ бу ырыа-тойук дьоҥҥо-сэргэҕэ, куорат олохтоохторугар анаан биһиги көрдөрүөхпүт. Онон бу Тамара Валентиновна Пуртова диэн Россия норуот айымньытын дьиэтин халайааччыта бу үгүс регионнартан норуот айымньыларын дьиэлэрин халайааччыларын илдьэ кэллэ. Онон бу бүгүн биһиги туох норуот айымньытын тула төгүрүк остуол кэпсэтии оҥоруохтаахпыт. Ол кэпсэтии кэнниттэн дьэ бу норуот айымньытын биһиги хайдах Россияҕа хайыннарарбытын уонна хайдах онон дьарыктана сылдьарбытын тула кэпсэтэн бараммыт дьэ дьоҥҥо норуокка дьоммутугар-сэргэбитигэр дьэ ол ырыабытын, тойукпутун көрдөрөбүт, иһитиннэрэбит диэн этиэххэ наада. Ону таһынан оттон мин бу коллективтар кэлбиттэринэн туһанан биһиги дьоммут-сэргэбит холобур нуучча фольклорун үчүгэйдик билэн-көрөн, истэн атын регионнарга бу бэйэлэрин төрүт омуктарын тылларын-өстөрүн уонна айымньыларын хайдах илдьэ сылдьалларын эмиэ билэллэрэ, көрөллөрүгэр диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Ол курдук холобур ити Кемеровоттан Русь диэн туох да үрдээх нуучча фольклорун бу илдьэ сылдьар, ону тарҕатар коллектив кэллэ. Уонна киһи биир туохтуура диэн интэриэһиргиирэ диэн бу Томскай куораттан Даймок диэн горнай үҥкүүлэри, ол аата бу хайаҕа олорор норуоттар, омуктар үҥкүүлэрин көрдөрөр сүрдээх эмиэ бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх коллектив кэллэ. Уоннаттан Сибирские узоры диэн Новосибирскай куораттан эмиэ бу нуучча үҥкүүтүн, ырыатын, тойугун көрдөрөр коллектив кэллэ. Онтон онно та биһиги Сахабыт сириттэн 32 коллектив кыттар. Ханнык коллективтэр? Ону буллаҕына биһигиттэн холобур Россияҕа киэҥник биллигит Күн Чөмчүүк диэн Таатта улууһуттан коллектив кыттар. Кинилэр буллаҕына дьэ бу улахан телемостка кыттыахтаахтар, онно көрдөрүөхтээхтэр. Ону таһынан оттон биһиэхэ хотугу норуоттарбытын көрдөрөр «Сияние Севера» диэн коллективтаахпыт. Ол эмиэ кыттыаҕа. Онон биһиги көрдөрөрбүт уонна билиһиннэрэрбит кэлбит ыалдьыттарга, дьоммутугар-сэргэбитигэр эмиэ баар. Онон күндү дьоммут, сэргэбит кэлэн, көрөн-истэн, билэн дьэ бу сэргэх тэрээһиҥҥэ бу кыттаргытыгар биһи ыҥырабыт. Онон биһиги Вместе мы Россия диэн биир биһиги биир сомоҕо Россиябыт диэн тэрээһиҥҥэ сүрдээҕин биһиги тон бэлэмнэннибит. Онон дьоммут-сэргэбит интэриэһиргиэхтэрэ. Уонна то бу аһаҕас фестиваль буолар. Бу доҕордоһуу була сытыгар буолуоҕа. Онон дьоммут-сэргэбит кэлэн, көрөн-истэн, күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн, үөрбүтүнэн диэн буолар. Онон үөрэн-көтөн туран, сэргээн туран дьоммут-сэргэбит сылдьыахтара, көрүөхтэрэ, биһириэхтэрэ диэн биһи оттон эрэнэбит. Оннук ээ, олус үчүгэй. Хассын итеттин дии, доҕордоһуу буолсугар иккиттэн буолар дии. Ол инниттэн дьэ быыстапкалар, мастер-класстар буолаллар дии. Онуттан эмиэ баҕалаах дьон тиийэн көрүөхтэрин, сэргиэхтэрин сөбө булуо. Оннук биһиги ити Симэх галереябытыгар буолар. Онон була онно норуот маастардарын үлэлэрэ, хартыыналар, игиннэр кэлэн көрдөрүүгэ тураллар. Онон дьон сэргиэ диэн биһиги эрэнэбит. Төлөбүрдээх тук холобура киириитэ мин быыстапкаҕа ханна эрэ эбэтэр атын тэрээһиннэргэ Вот барыта аһаҕас буолар. Онон баһаалыста кэлэн көрүн истиҥ диэн ыҥырабыт. Онно бүгүн репетиция эмиэ буолар киэһэ. Ону репетицияны эмиэ холобур көрүөххэ истиэххэ сөп. Онон эмиэ барыта аһаҕас буолар диэн этиэххэ наада. Онон дьэ бу бүтүн Россиятааҕы бу фестиваль Россия президена Владимир Путин оттон бу дойдубут именно духовно-нравственнай өттүнэн бөҕөргүөхтээҕин уонна бу норуот фольклоругар, тылыгар-өһүгэр, өйүгэр-санаатыгар олоҕуран биһи хайдыахтаахпытын ыытар политикатын бу өйөөн, өйдөөн бу Сахабыт сиригэр биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев өйөөн бу фестиваль буолар диэн этиэххэ наада. Онтон олус үчүгэй фестиваль диэн этиэххэ наада буолар. Сыалын соругун ити эппитин курдук биһиги оттон культурабыт бэйэбит ото этэргэ лаһетти коллективпы кыттар элбэҕи этэр буллаҕа дии атын регионнар эмиэ олус сэҥээриэхтэрэ дии саныыбын. Онтон билигин манна баар коллективтары атын кыттааччылары эн көрөр көс көрүстэҕин дии. Аны хайдаҕый уопсайынан төһө туспа ураты культуралаахтарый, хайдах ханаалаахтарый, туруктара хайдаҕый? Ото бэһэ холобур Татарстантан биир улахан коллектив көтөн кэлбитэ. Кинилэр отон бу кэлээт даҕаны хака сирин көрүөх көрүөхпүт истиэхпит этэ бириэмэ кырыымчык диэннэр бу Дьокуускай куорат тула баар бу биһиги кэрэ көстүүлэрбитин көрө ото барбыттара бэһэ кэлээт даҕаны. Ол курдук холобур дьон эргэ үрдээҕин хака сирин бу сөбүлээн туран кэлэр истэр эбит диэн этиэххэ наада. Ол курдук бу кэлэр коллективтар урут сылдьа иликтэр. Ол иһин бэйэлэрэ даҕаны хака сирин көрүөхтэрин, истиэхтэрин баҕараллар. Уонна бу Тамара Валентиновна Поленова диэн бу норуот айымньытын дьиэтин директора үрдээх улахан үлэни ыытан, тэрээһин үлэтэ ыытыллан бу тэрээһин ыытыллар диэн этиэххэ наада. Ото культурабытын кытта эмиэ билсиэхтэрэ буоллаҕа диэти кэлбит ыалдьыттар. Махтал эйиэхэ, Афанасий Иванович, үрдүк таһымҥа аастын, биһиги тиийэн көрүөхпүт, онтон биллэн турар сэргиэхпит. Өссө даҕаны атын проектар эмиэ олоххо киирдиннэр. Үөрэбит, уопсайынан культурабыт таһыма биһинэ үрдээтин, сайыннын диэн биһиги баҕарабыт, оннуттан чахчы олус элбэх тэрээһиннэр буоллар дии бу киин куоракка эрэ буолбатах, бүтүн республикабыт үрдүнэн улуустарынан. Ото бу холобур бу фестиваль буолар. Аны буллаана бу күннэргэ ити Большая книга диэн проект быһыытынан Россия биллэр суруйааччылара кэллилэр. Уонна ааҕааччылары кытта көрсүһүүлэрэ бэһэҕэ бүгүн уонна буолаллар. Бүгүн Хаҥаласка тахсаллар. Онон биһи хайысхабытынан культура, искусство, бу духовность эйгэтинэн оттон сүрдээх элбэх тэрээһиннэр буола тураллар. Ону барытын дьоммут сэргэбит сэргиэхтэрэ, өйүөхтэрэ диэн биһиги эрэллээхпит. Сэргиибит. Махтал эйиэхэ. Күнү көрөөччүлэрбит билигин Тускул билгэтин көрүөххэ, кэлэр нэдиэлэҕэ уонна бөрөбүллэргэ халлаан турга хайдах буоларын тускун анаарыыттан билиҥ. Икки сырданан телевизоры көрөстүлэр. Бастан туран Айыыт ийэ хотун сылынан уонна балаҕан ыйа улуус суолун ыйынан эҕэрдэ буоллун. Балаҕаны саха үс көрүҥүн туттан олорор үгэстээх. Кыстык балаҕан, сайылык, отордуур балаҕан диэн. Балартан саамай кичэллээхтик биллэн турар кыстык балаҕан оҥоһуллар. Балаҕан ыйыгар отордуур балааҥҥа олоро түһэн баран, Сэмэнэптэн кыстык балааҥҥа көһөллөр. Ол аата балаҕан ыйын 14 күнүгэр. Билигин сир аайы оҕуруот аһын хортуоппуйу хомуйуу хампаанньата бара турар. Онон бу өрөбүллэргэ оруобуна ардаҕа суох үлэлииргэ-хамсыырга үчүгэй күннэр тураллар. Оҕуруоппут аһын үчүгэйдик хомуйан, аны сааскыга дылы хаһаанан кэбиһиэҕиҥ. Быйылгы күһүммүт уһуур буолла. Ол курдук от-мас хойуккааҥҥа дылы күөх турар, улахан хаһыҥнар чугас эргин суохтар. Алаастар аайы араас сибэккилэр иккистээн да тыллыбыттара, үөн-көйүүр да көтө сылдьара дьогдьоот күһүн буоларын туоһулуур. Билигин балаҕан ыйын 14 күнүттэн 19 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анарыахпыт. Илин эҥэр улуустарга Илин эҥэр улуустарга бу субуота-арыылга түүҥҥү өттүгэр 0,1 градус буолар, күнүһүн 6-7 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сирдээҕи чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-0 буолар, күнүһүн 6-5 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу сэрэдэ уонна чэппиэр күн эмиэ күүстээх тыал түһээри турар. Манна сөкүүндэҕэ 10-11 миэтэрэ, онтон чэппиэр күн 11-12 миэтэрэлээх улахан тыал түһээри турар. Ити барыта айылҕа уларыйыыта тымныы сылаас суолтан тахсар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга бу батарыыга түүҥҥэ өттүгэр 2-1 градус сылаас, күнүһүн 7-6 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 2-3 градус сылаас, күнүһүн 7-8 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу киин улуустарга эмиэ улахан тыал түһэр. Ол курдук субуота 11-12 миэтэрэлээх, онтон сэрэдэ чэппиэр күн маны 11-12, 13 миэтэрэҕэ тиийэ күүстээх тыаллар түһэллэр. Ити барыта сылаас уонна тымныы охсуһуутун түмүгүттэн тахсар. Бүлүү эҥэр улуустарга Бүлүү эҥэр улуустарга бүгүн субуотаҕа өлгө түүнү өттүгэр 2-0 градус буолар, күнүһүн 5-6 градус сылаас. Онтон кэлэн нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 1-0 градус буолар, күнүһүн 5-6 градус сылаас буолар. Уонна бу сэрэдэ күн эмиэ күүстээх тыал түһэр метрэҕэ, сөкүүндэҕэ 10-11 метрэлээх уонна бэһис-алтыс чыыһылаҕа быстахтык ардыыр. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга бу субуота арыылга түүҥҥү өттүгэр сэттэн ол градус буолар, күнүһүн 7-8 градус сылаас. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус сылаас, күнүһүн 7-8 градус сылаас буолар. Уонна сэрэдэ күнү эмиэ күүстээх тыал түһэр, сөкүүндэҕэ 12-13 миэтэрэлээх. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуота күн түүнүн 0-3 градус сылаас буолар, күнүһүн 5-10 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ манна биллэрдик тымныйар, түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус тымныы буолар, күнүһүн 4-5 градус сылаас буолар. Уонна субуота өрөбүл күн манна эмиэ ардыыр. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 2 градус тымныы, 8 градус сылаас буолар. Онтон өрөбүл күн 1 градус 7 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-1 градус тымныы, күнүһүн 6-7 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу Дьааҥы эрэ улуустарга субуотаҕа өрөбүлгэ уонна сэрэдэ күн ардахтаах буолуоҕа. Ону таһынан өрөбүл күн эмиэ күүстээх тыал, сөкүүндэҕэ 12-13 миэтэрэлээх. Аны Халыма Индигир эҥэр улуустарга. Халыма Индигир эҥэр улуустарга субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 1-0 градус буолар, күнүһүн 3-5 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 0-3 градус тымныы, 6-7 градус күнүскү өттүгэр сылаас буолар. Дьэ уонна субуота өрөбүлгэ манна ардыыр. Аны Арктика эҥэр улуустарга түүҥҥү өттүгэр субуота өрөбүлгэ 2 градус буолар, күнүһүн 3-4 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 4-3 градус сылаас буолар. Аны дьэ күммүтүгэр булан аны куһаҕан күннэр бу турдулар. Ол курдук холобура бу ыйга күммүтүгэр сүрдээх улахан активнай кэмэ уола элбэх эстиилэр буолаллар. Онон куһаҕан күммү бу ыйга элбэх балаҕан ыйыгар. Онон дьэ бу субуотаттан саҕалаан субуота, баскыһыанньа уонна понедельник уонна вторник күннэргэ куһаҕан күннэр маны 4, 5, 6 баалга тиийэ улахан эстиилэр буола тураллар. Онон киһиэхэ дьайыыта сүрдээх улахан. Онон бука диэҥҥэ сэрэнэн сылдьын, хаан тымыр ыарыылаах дьоннор манна эмтин чугас тута дьиэтиттэн ыраатымаан уонна ордук суоппар дьоннор бу кэмнэргэ айанныыргытыгар сэрэхтээх буолун. Сайдам санаалаах сахам дьоно, идэни биэрээччи, дьоҕур арыйааччы, үөрэх төрүттээх, ууйар баһа буолбут, айаран ааччы, тутары туһаайааччы, сөллүбэт-өһүллүбэт сүгэн даҕардаах улуу суорун тойон эһэбиит бэттэх көрөн мичик гын. Тускоо! Күнтэн күн төлөрү түмен, ыйтан ыйаакытын ыһыктыман, чэгиэн буолуҥ, чөл буолуҥ. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тус-кул. Балаҕан ыйын 16 күнүттэн Саха телевидениетигэр саҥа айар дьыл. Аныгы сэлиэттэн саҥа айар дьыл Саха телевидениетыгар, онон күүтэбит, кэтэһэбит, бары сөбүлүүр биэриилэргит баар буолуохтара, сөбүлүүр ытааччыларгыт эмиэ, онтон саҥа күн эмиэ баар буолар. Бу үтүө сарда биһиги саҥа килиби хүрэхтиибит, биһиэхэ ыалдьыты кэллэр ырыһыттар Кылаан Кындыл, Еган Матвеев үтүө сарынан. Сарданнан саха дьоно. Кылаан эн булаана бу алтынньы бэһис күнүгэр айар киһэн буолаары турар диим. Хаһыс төрдүс айар түһүлгэн. Төрдүс айар түһүлгэн. Уонна бу күһүн күһүн ааманы оҥорон эрэбит. Урукку концерттерин буолла кыһын саас болалар этэ. Онон бу лепикалы күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн отон сахсахам дьонун бу айар киһибэр эргэлээх уоттарын культура киинигэр долгуйа кэтэһэбин. Аха, аны туран айар киһин аата маннык диэн таптаспыт күһүммүт кэллэҕэ диэн дии. Ол ата эн ити холбура ааккытынан сиэттердэххинэ кэргэн кытта күһүн билсибитин да? Аха. Күһүн билсибитим уонна ити Арчы дьиэтин иннигэр оччолорго били ыал буолуохха диэммин күһүн эппитим. Ол ол аатынан өчөһөпкө мен хайаапын. Ол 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 историятынан учулаттакка өрөң оҕолон таққыбыта. Хотуру кеминен сүрэхтэниэҕэ мен. Интириэһинэ эбит, ол иһин дьэ таптаспыт күөмүт келлэҕэ диэн. Астык ааттаах диэн акайгыыбыт. Онтон буллаҕына Еган эн бу кэнсиэргэ кыттаҕын. Мен кыттан аа. Бэлэмнэнии долгуйуу. Бэлэмнэнии долгуйуу кытаанах. Аты бэйэн айар киһэ тэрийэр былаан бар буоларай? Оттон бэйэм айар киһэбин хэтинни 5 күнүгэр долгуйа бэлэмнии жыбыт. Ону улаана хакам жонугар этиэмэтэ, хакам жону әргете барыгытын хэтинни 5 күнүгэр айар киһэбэр долгуйа күүтэбин жек кумарым. Оттон кытаана боле бара турар. Аны бүгүн биһиги екем диэн саҥа килиэбы хүрэх тиэхпит, эһигиккен оттон бу Холбоһо көрө буолла. Холбоһо көрө. Килиэбин буллаҕына ийэ ролун далбар хотун кыйылааҕы толорбут. Иккис далбар хотун. Иккис далбар хотун. 2009-ка. Кыйбыт. Канна олугуты? Эбэбит. Катаска болбуппут. Араата барбакка дия. Үчүгэй. Аны көрүөхпүт, онно хен алыахпыт. Аны маннык диэн ыйытыылаахпын. Бу ырыаларды наражыга бааллар, истэҕин дөрүн-дөрүнүк хаҥарыылары эмиэ таһаараган дии. Ханнык жыл кэмэ айыха самай ордук айар өттүгөр көчүстээҕий? Ыам ыйа. Ыам ыйа. Ыам ыйыгартан Туох барыта тиллэрин хаҥана эмиэ олох Айылҕабыт тиллэр, уну биһи бу саха эр дьонноро булка, алка айылҕа таққар буоллах битти. Онто күүс ылабыт, онтон айар үлэбит күүһүрэр буоллаҕа. Ырыаларын үксүн бытаан матыптаахтар. Онтон, аха, үксүн оннук, онтон мандык бытаан ырыаға ейі үрдүк келер быылаахтар. Киһи өйө ханааты саахаланар гыдлы да? Оны бу концертке түрген ырыалар эме тахсыктара. Дьэ. Хаңар ырыалар тахары доролар. Тэтимнээх ырыалар. Айар киһэҕэр өссө кимнээх кытталларый? Нору топталлаах ырыһыта Сеула бар буолуоҕа, Эдьиим Альбина Дегтярева, Айархан этно бөлөх бар буолуоҕа, бу Иоганн Матвеев бар буолуоҕа, Сахабы сирин биир таххан ырыа күүстээх куоластаах кэскиллээх ырыһыппыт, уонна Өркөн народнай үҥкүү ансамбла кергетиэҕэ. Дьэ үчүгэй. Иоганн, эн ырыһыккын, ити холбур эптин курдук народ тапталлаах ырыһыта, тон дии күүстээх куолас диэн эйигин этэллэр. Отон қан ырыаға эн мелодиятын ду, ордук тылгар болгом туураган ду? Оттон тылыгар дааны, мелодиятыгар дааны иккенери урун. Оттон эн? Иккенерин жөрөлөн уруханады болду. Бу тыл күүһэ диэн оттон саха тылын күүһүн бары берке билебит, ие тыл буп болла, төрүт тыл буп болла. Онон бу мотивлар киирен бу ырыы духатын тарихка, тарихка нады болла. Сөп, ырыы истергитин хөбүлүгүт, ырыһыттар боларгыт быһына. Эбитер олох хоохту тэйчи жаатту. Оттон наха истэ хатаабаппыт була. Нар манны кулгаахын эме хыннятыахын наада. Олар оттон хөбүлүр ырыһыттардаахпыт эме бэйбит. Мен уксанан хагалы концерттери көтүппэппин. Ини кебитин дия хаанара мекеле хатангын. Кергеммин көтөр олох концерт болу даган олох бардыр жаат. Көрөчүбүн эйгин хатаргын. Айар киһен үрдүк таһымга астын, астыгыл ханаты калтынны. 5 күнүгөр. Эргеле оттара культура кинигер киһи тиотон хете часты. Айар артарга тарылла турдуннар, астыкты кылдыгыт, үөребит, манны курдук ырыһыттар баалларыттан, астык ырылары билэхтиргиттен. Күнү көрөсөр битиекам диэн саңа килиэбой сүрэхтиибит, манан саңа күн бири түмүктеннер, ажо эһиэхэ биһиги багарабыт, асты көрөбүллери, үөрі кыты сылдьын онна барата хигал кутугар кере боллун. Ырыны кытта догордоһун, ыры олох аргыһа. Этеңге болун, аныгы сепир, көрсөккө диэри. Иекем, иекем барақсан, Ағыным дағаны эйигин, Саныбын эйигин күн айы, Күдебин көрсүөр күмүтүн. Сөбүн эн күскүн оқу, Соғытоқ эн мигин ипикин, Ахатан сиетен таңын наран, Атақ бар турор букун. Мин сотору кемине Бэйэбин кынар ки боло Жолокту дойду бар тиеми Эйгин ыгамин куо. Эн онно баттағын маңқайбын, Жыл хонук содула билиби, Ыарахан олоққун өйдүбү, Биэҕэ бэйэгин анабыт күн. Артыгар түбүкте холоккор, Саньяр санарыр түгәңе, Оскутан өйөбүл болуға, Мен ылыр ырым тыллара. Иекем, иекем барақсан, Ағыным дағаны эйигин, Саныбын эйигин күн айы, Күтебин көрсүөр күмүтү, Күтебин көрсүөр.